Mangana. Kenalkan dulunyo, ndak tahu mangko ndak cinto, ndak cinto mangko tak sayang. Nan main organ tu sia namonyo tu balegang? Asra bi abdihi lailam minal masjidil haram. Alhamdulillah. Mangana hutang. Nan main talempong Al-Falah. Baliau ko lah haji, wana haji ko. Yo. Kampuang Pekung Buheh. Kodok-kodok ka iko. Indo rapek tio minjam pitih singgik deh. Ha. Tapi lah barumah di Padang Panjang. Ha. Ko gawe sahari-hari ko ko. Tapi di Pasar Baa sabalah kanan dari ateh, ado tu Alfa Musik, CV Alfa Musik, cukuik di dalam manjual gandang Nusantara, bukan Minang sajo, gandang Jawa, gandang Batak, gandang Bali, gandang Sunda, gandang Madura, gandang Irian, gandang Yangek. Ado di sinan. Pakaian batua lo, pakaian galambuak, pakaian datuak, tarompa datuak, sepatu datuak, sagalo datuak ado di sinan. Alat musik nan tokok manokok, nan tali logam, talempong, gong, canang, alat namo itu? Kempul dan lain-lain nan dari Jawa, Sunda tu ado sinan. Nan dari kulik, yo, tu gandang ka gandang. Nan tokoknyo duo, kiri kanan, nan tokoknyo ciek, rabano, rebana. Kemudian rapai, ha, ado di sinan. Mangana hutang. Kemudian nan galak ka galak ko, iko Ris, nah, karena siko sia, wah, lupo Ris Seberang urang tuonyo. Lupo, sia namo gala beliau, Mak Bandaro Bunsu, eh? Hah? Bandaro Bunsu. Ha. Ah, inyo ko low profile, randah hati. Dak ado urang sakik ati ka inyo, suko surang jo inyo. Galak sadonyo. Iduiknyo ibarat urang manggaleh tapuang, payah manaka isi kantongnyo, sadang bansaiknyo ka sadang kayo. Sadang kayo nyo tapuak jo, sadang bansaik tapuak jo. Ha. Kalau sadang bansaiknyo, rokoknyo Samsu, sadang kayo, rokoknyo Dunipah. Ha, tu urang itu. Ha, kalau pangalamannyo, pai bakasenian lah kama-kama. Yo, jo Lee Kasim lah pai, jo Yayat Kusmiati lah pai, jo sia lai ndak ka disabuik, jo Tom Ibnur lah pai, jo grupnyo Bambu, a namo judulnyo tu? Ha, lah pai lah tu. Jo Pak Jokowi di istana tu lah, urang ndak bisa masuak, inyo bisa masuak. Dibaok se bansi ciek, wah, bang, ndak bisa masuak, ndak bunyi ko, ko. Ah, silakan masuak, silakan masuak. Ndak ado espresso tu. Mangana. Ya lai. Nan pai cako tu artis nan pai, ndak usah kenal lai. Ha. Kalau Datuak ko, dulu ambo acok ko bagurau di Singgalang, di Pikiran Tujuah. Ha, tu lah tibonyo baduo jo Mas nan. Ha, kini baa ko lah. Oh, parak tomaik ya. Ah, iyo, dulu sati, kini baliau lah sati, baliau lah dituoan sarantiang, lah didahuluan salangkah. Ah, berang beko sabuik nan lamo tu. Hah? Awak pura-pura dak tahu lah, cubo lah tahu sanang. Pura dak tahu. Ah, nan ambo dak tahu tanyo dah. Ambo ko suku ambo Jambak. Ado Jambak siko? Ndak ado. Hah? Babako ka ambo? Eh, tapaso lo ambo agiah pitih ko mah. Nak pisang lagi ado pitih. Ah. Ayah ambo urang Koto, sia tu urang Koto siko? Ha, bako mambako, pas wak, impas. Ndak ado agiah magiah. Wak ndak magiah, nan ndak magiah. Yo. Ha. Bako kan Koto asa bako tu. Ha. Anduang ambo urang Sikumbang, batua urang Sikumbang siko. Wak. Anduang ayah dari amai ambo. Ha, ambo ko paranak urang Sikumbang. Nyiak muyang namo kami tu, kalau nyiak muyang ko bisa lah jangan tak tistek, gitu. Mangana hutang, hei hutang, oh sabar. Hei, hei, kotil, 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 kotil. Dunia wale, dunia batiasai. Dunia wale, dunia batiasai. Kalau bagurau namonyo lagu jalu-jalu sabanta ko tu, lagu panutuik, ya. Nah, kalau iko lagu jalu-jalunyo sabanta ko. Namuah lah, lah ibarat urang mandua ko. Urang mangaji mulai Fatihah sudah dua, lah badua tu, lah sudah tu. Ah, Ris, Ris, ka manyuruah sajo, Ris, lai. Ah, tu. Ah, tukang dendang, tagak.